Lisosia support pabakado, you are a dre. Si top dre you take ya to see ho a support to see qui. A me you are a trailer, but top a load to pack a lenula a punilo. Talo plus a dokisita a support to see to let see key. Do so toya leta apu, su kusa pado pato alo, do dune yale we sosi Jerusalem. Hello le you are olamuko, o we do you are alla akapo. Do atako loga le tamla le aludo pwe dokte mata di nakathwe di tamla le ashiwe di le plakla atoni lo do odo akodu phado do phatho do atretisiki be do kulutisiki ga ole tre akhoti do ta ami kwe atale alole ami pwa israel photisiki du ami lo talo plus do kisite asaphotisite do tre ole mu thot khothe be do tre o lekli so to khothe be do tre o lekli ti to khothe be do tre o lemunu to khothe be lo talo plus do kisite asapho kisite do tre ti sikhi be ni metamla plet sikhi be lo tre de be tamla plet be tre de be tamla plet be lo do we akle ni methu aso di ywa khaso plagla atoni lo talo plus do kisite asapho kisi ye tilkisi nui do tretakati khaba atalemu sakho ba age di I phe ne mu na to oba we ba do ke he so we pwa klu ala ko po do ata yu ta yo su apu lo do ta to ksho ba do ta le amata ta ba do ta kto kubli kbla ni telenu ba we not mi ba kelenu the pwale ami kwe atale topho alimu apu tpha wo ni lo talo plus do kisi ki support si lui pwale ashu aku atodi to akakro do theta mu do talenu phlo trade pha su we apu ni ba so ge we lo wi sa ya sado kisi khu support ki o thop petro do du lenu pwa ato alo teklu le atoni tamita to ni tike yo ha sado tisi support khi yeda I yeme klese lo me yatata do pwa me henu we do kutuleta uke khoki o do kunuki hatho nuki hatho we do kitinita ota olo si thopatra yukisi lui asapho nui mo thotu kho petro the do so thotu tha dre athu ayo the do ta la ko po asopa ke henu lo si thopatra yukisi lui asapho khui mo thotu kho petro the do so thotu tha dre athu ayo the do ta la ko po asopa ke henu lo mate sado nui asapoti si ta tiliti si lui lenu la class a initike age di I class me ale do claim ado le ashe we suta hago ni do pole lenu le otapha o aga lo meme class me a I do claim asile ashe we suta mu ni do pole athini otapha o shaga lo mo ksa ywa ko so ge ke akalu katha so ke padokna ta pho tilata leta potisini tike amen